squishy lagi. Gila sebentar. Slow. Oke. Ini aku buka ya. Guys, ini ada squishy-nya. Ini squishy-nya. Amazing. Okay. White. Okay. Ini tuh bacanya habis. Masukin lagi nggak ya di kulkas? Comment, like, and subscribe, guys. Oke, aku akan squishy collection yang besar. Ini squishy. Astagfirullah. Aduh, copot. Oke. Ada burger. Enggak tahu. Dan bau. Ini apa sih namanya, replika peach ini loh, tapi ini gak butuh. Dan ini jagung corn aku yang udah fake, udah kotor, udah ada yang robek. Dan ini tadinya ada batangnya jadi hilang, nggak perlu. Pandaban yang tadinya slow jadi nggak slow, guys. Aduh, nggak butuh lagi. Dan ini Dana yang nggak slow, ya aku nggak butuh. Ini juga emoticon tadinya tuh ini slow, sekarang udah nggak slow lagi. Buang. Ini bird nggak butuh, udah kotor. Ini masih bagus, slow juga tapi nggak butuh. Fish udah fake, kepalanya hilang, buntutnya copot, tapi ini masih slow racing, nggak butuh. Ini yang udah hilang mulutnya, nggak butuh. Dan ini udah fake, nggak butuh. Ini udah rusak. Dan ini dari Kanailah kelas 5, udah nggak butuh. Ini udah hilang, ini udah nggak butuh. Ini udah nggak butuh, udah slownya cuma dikit, warnanya memudar, hijau, satu lagi menghilang, aku nggak tahu kemana. Ini pasangan dari jagung yang ini, lihat itu tadi itu di sini gini, sekarang udah cepet. Dan ini pasangan ikan yang ini gini. Terbalik ya, gimana sih, ini gini lah. Dan ini udah gede, dan kepala ini loh kayak gini. Jadi kalau kita pencet bawahnya, dia pisangnya keluar ke sini, keluarnya gini. Sekarang udah tidak lagi. Ini tuh slow tapi nggak terlalu.
udah kotor, aku nggak butuh lagi. Semuanya aku tidak butuh. Dan ini kayaknya yang terakhir. Ini donat pertama kali aku beli, udah nggak slow. Oke guys, tadi squishy aku yang semuanya yang aku punya ada berapa ya? Bentar ya, ada 15 squishy yang aku punya. Aku gak beli iBloom, Punimaru, dan Jawa karena itu tiga-tiganya itu mahal. iBloom aja 400, wow, amazing harganya. Sekarang itu aja deh squishy dulu, itu semua squishy yang aku punya. Kalau vlog yang pertama itu aku squishy cuman requestnya 2, yang ice cream masih ada di sana, bukan 15 sih, ada 18 squishy yang aku punya. Yang ini ada 15, yang di sini, yang di sana ada 2, tapi ada 3 lah. Oke. Jangan lupa subscribe, like, share, dan comment. Komennya